A tin iḥemmlen irrij, times yesnuken aẓɣal, ayɣer tɣunzaḍ iṭij? Anef i tafat ad d-tuɣal. Anef i tucbiḥt n wul-iw ad d-tas ar ɣur-i ad d-nemlal. Cmumḥeɣ yerɣuɣ yixef-iw s ubernus-iw amellal. A tin yeɣɣunzan tiṭ-iw, ayɣer i tḥemmleḍ ccwal? Kemm i yeɣɣunzan iles-iw, mačči d tabarda n yeɣyal. Ayɣer teɣɣunzaḍ tayri-w, tin akken i ssirmeɣ d imal? Nawal tessecbaḥ tikti-w, yid-s i yecbeḥ wazal. Ad d-tas mudd ɣef ufus-iw, di tsaɣ awal-iw d uzzal. Lehdur i s-d-yenna yimi-w, d inzan yal argaz d awal. Ṭṭfeɣ tirni deg wawal-iw, ayen akk i izelgen d uffal. Rriɣ azal i yiman-iw, ḥemmleɣ yelli-s n leḥlal. Ṭṭfeɣ tirni deg wawal-iw, ayen akk i izelgen d uffal. Rriɣ azal i yiman-iw, ḥemmleɣ yelli-s n leḥlal. Nekki d mmi-s n leḥlal, ḥemmleɣ yelli-s n leḥlal.